Y gerdd croeso, Steddfod Sir Benfro 2011. Dewch o bellter, dewch yn nes, dewch i sir yr iaith wes. Hon yw sir y twlch a'r tato, sir y garreg glas a waldo, sir y ser a ffentre ifan, sir yr hael a'r treithau llydan. Dewch o bellter, dewch yn nes, dewch i sir yr iaith wes. Hon yw sir y bobl ddewnion, rocesu cryf, a chryds fel dynion. Sir y gloi, sir merched Beca, sir bricwelchu balch Jemima. Dewch o bellter, dewch yn nes, dewch i sir yr iaith wes. Sir hen hanes hardd a heddwch, sir yr eglwys saith a welwch. Sir bliallu grig a geithyn, sir fy nhonnau bach yn chwerthu. Dewch o bellter, dewch yn nes, dewch i sir yr iaith wes. Sir y caged fanc ar grawlan, sir sy'n wer ar gopa'r hwnta. Sir y feidir lawn trwm dili, sir i siario gyda'n gili. Dewch o bellter, dewch yn nes, dewch i sir yr iaith wes. Sir y môr sy'n golchi feisiau ar hyn yw'r mon siwps y creigiau, yn aisychu ar y tywod. Sir yw hon sy'n llawr yr efod. Dewch o bellter, dewch yn nes, dewch i sir yr iaith wes. O'r Breseli i Didewi, lawr i Stanford Categiri. Heibio'r cestyll ar bythynod, hon yw'r sir sy'n peri syndod. Dewch o bellter, dewch yn nes, dewch i sir yr iaith wes. Dewch i fod yn weld gel ffrindiau, o sir sy'n gwybod sut mae mare. Sir o blant sy'n gallu'r joio, sir sy'n gamster am roi croeso. Dewch mynydd cerdd sgwad pentre ifan, rhwng ei sir i Gymru gyfan. Sgwad Sgwennu Sir Benfro, diolch i Eiry Salisbury, diolch i'r Gweinidog Addysg a Sgiliau Leighton Andrews, a diolch yn fawr i chi am aros gyda ni a gwrando ar y lansiad gyffroes yma yng nghanol y gwynto'r glaw tu fas. Cofiwch bod y prosiect dylanwad Developing Dylan yn rhan o gynlluniau ehangach dathliadau Dylan Thomas blwyddyn nesaf, DT 100, lle bydd yna lot o bethau cyffroes yn digwydd yn pob cwr o Gymru a thu hwnt. Felly, bydd ni edrych mlaen i gyhoeddi mwy o wybodaeth i chi maes y law. Diolch yn fawr iawn i chi.